Simplemente va a darla, ¿no? No ha hecho nada. Se le ha caído el niño. Dale el instant replay. ¿Otra vez? No iba a hacer falta, ese chaval se tira cuando la pierde. Quitásela, hombre, quitásela. Venga, que es culpa de Mossi. Mari, dice tu madre que te lo explique. No sé qué es eso. Mira, Andrés con el enano. Ya el problema reside cuando él corre no se la pasa muy rápido, ese es el problema.
¡Toma! Uah, No se queda cogiendo. menos mal, porque no la pillaban. ¡Qué bien, Tari! ¡Ey, falta! Si la tenía cogida Tariku. Joder. Ahora va a ser el triple y esto. Bien, Andrés, bien. ¡Bien, Andrés! Falta. Que agarre. Minuto, ¿no? ¿Qué hace Andrés con el pequeñito? ¿Han dejado a Andrés el pequeñito? Pues si no pita nada es falta. Digo, paso. Qué bien más. Ya está. Muy buena más.
Bien, más, bien. Más brazos, más. Ahí, máximo. Corta, corta más. Más centro. No ha sido nada, Máximo, no ha sido nada. Ya no. Iba con los dos brazos arriba. Enorme, Máximo, enorme. Está de quesita hoy de cojones. Más, otra, más. Bien, bien, bien. Enorme, Máximo. Más, corta arriba. Más, el medio está vacío.
Muy bien, más. Corta ahora más. ¡Qué bonita, Máximo! ¡Qué buena! Buena, Gonzalo. Bien, más. Rebote, Máximo. Corta y pide. Bien. Corta más. Más medio. Bien, Máximo, bien.
Dentro más, corre. Qué bien, más. Te quedan dos más. ¡Ay! Bien, más falta. Dentro, debajo.